Хаумағыз. Башқұртыстан Юлдаш телевидениеында юл патрулі тапшыруын қарайғыз. Біздің бүгінгі сығарылышта. Стәрілтамақ районында автобус юлдан ситке түшіп кеткен. Үфі юлдарында тығындар, битараф болмаған граждандар ауыр юк машинаһын құтқара. Үфі өргәһендәге юл транспорт фажиғаһында қатын машинасында қысылып қала. Ошы һәм башқа хәбәрдар турында хәзер үк біздің тапшырууда қарайлағыз. Башқұртыстанда внедорожник фура менән бәрелеше. Республиканың дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматлары буенча юл транспорт фажиғаһы иртәнге 10 саятла Мәскәү-Өфе автомобиль юлының 1212 километрында Илеш районының Ишкар авылы янында була. Татарстан водителе идара иткән тагылмалы Мерседес машинаһы Өфе ягына китеп барганда каршыга Toyota Land Cruiser 200 килеп сыга. Автомобильнең руле артында Өфе районыннан 44 яшьлек водитель була. Ул алган тән яракәтләреннән фажиға урынында ук һәлак була. Йөк машинаһының водителе дәваханага озатыла. Шишәмбе көндезге беренсе киткәндә Стәрелтамак районында Стәрелтамак Раевка автомобиль юлының 7 километрында Нефас пассажир автобусы юлдан ситкә төшеп китә һәм уң ягына әйләнеп ята. Әлеге вакытка асыклануынча автобус Стәрелтамак Ярсаллы маршруты буенча юнәлгән. Салонда водитель менән бергә 13 кеше була. Уларның береһе лә зыян күрмәй. Пассажирлар бүленгән автобуста артабан үз юлын дәвам итә. Bundan тыш социаль сетьләрдә авариялык каршы хезмәткә килеп сыккан Нива водителе гаепле һәм автобус водителе юл транспорт фажигаһын кисектерү өчен трассадан төшеп китәргә мәҗбүр булган дигән мәгълүмат булды. Үткән йомы автомобиль һөйүсләренең күбеһендә бихисап гадәттән тыш хәлләргә сәбәпсе булган катмарлы һава торышы менән хәтердә калды. Мәсәлән, Күмертауда көчле ел калага ингән ердәге стелланы кулатып төшерә. Бәхеткә күрә казаланулар юк. Кала хакимияте мәгълүматлары буенча был мәгълүмат стеллаһы Яңа ел байрамнарыннан һуң урынлаштырылган була. Республиканың баш калаһында иртәнге 6-нан 11-гә тиклем 2 юл транспорт фажигаһы теркәлә. Был турыда юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгының баш кала бүлегеннән хәбәр иттеләр. Уртасы алганда Өфөлә тәүлегенә 200 авария була. Бөтә аварияларда да транспорттың механик зыян күрүе теркәлгән. Һәлак булучылар һәм тән яракәтләре алучылар юк. Күп һанлы авариялар кала юлдарында хәрәкәттең туктавына килтерде. Затон микрорайонындагы Урау трассалы күмәк автомобильләр катнашлыгындагы юл транспорт вакыйгаһы теркәлгән. Авариялар кәмендә алганда 5 автомобиль бәрелеше. Бәхеткә күрә зыян күрүчеләр юк. Аксаков урамында авария тыгындар барлыкка килтерде. Һөҗүмтәлә тифтәләрсә трамвайның юлы капланды. Табигать гарәсәтенең кешеләрне берләштерүен дә билдәләп үтү мөһим. Пархоменко урамы һәм Ибраһимов бульвары киселешкән ердә зур тыгын барлыкка килә. Өфөләге метрологическая җәмәгать транспорты тукталышында калкы урынга менә алмай торган авыр йөк машинаһы һәм бозылган газель аркаһында хәрәкәт бөтенләй туктала. Тимер ат хуҗалары йөк машинаһын плендан коткарып маташа, әмма һөҗүмтәһез. Юл бөтенләй каплану сәбәпле бозылган газельде юлдан этеп сыгарырга хәл ителә. Табигать гарәсәте менән көрәшкә байтак көч юнәлтелә. Кала хакимиятенең матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, юлдарга коммуналь хуҗалык һәм төзекләндерү идаралыгының 293 техникаһы сыга. 69 хезмәткәр тротуарларны һәм җәмәгать транспорты тукталышының мәйданнарын тазарта. Тагы 145 техника берәмеге торлак хуҗалыгы хезмәтләндергән йорт яны биләмәләрендә, йортларның ихата ара үтү урыннарында кар сыгара. Торлак хуҗалыгы идаралыгының 150 урам җыштыручысы эшләй. 2017 елның 12 айында Өфө калаһы биләмәһендә балалар катнашлыгындагы 204 юл транспорт вакыйгаһы теркәлгән. Уларда бәлиғ булмаган 216 бала тән яракәттәр алган, 2-һе һәлак булган. 204 аварияның туган осрагында балалар пассажир буларак зыян күргәннәр. Тап шуңа күрә дәүләт автоинспекциясының кала идаралыгы хезмәткәрләре даими рейдтар оештыра. Улар барышында җавапһыз ата-әсәләр асыклана. Әлеге вакытта күп ата-әсәләр балалар өчен махсус ныгыту корылмалары менән куллана. Әмма уңайһызлыкка һылтанып көн һайын баланың гомерен хәвеф астына куючылар да бар. Шундай водительләрнең береһенә инспекторлар Сиган яланындагы мәктәп янында оештырылган рейд барышында юлыкты. А почему ребенок впереди? Ну, потому что он плакал. Боитесь, пожалуйста. Что делаете? Идите. Почему нарушаем? Здравствуйте. До свидания. Что творите-то? Какие документы? Что творите? Беспредел что какой-то? Беспредел. Это беспредел. Баланың алгы креслога ныгыту корылмаһын куймайынса ултыруы етмәгән, хатта хәвефһезлек кайышлы эләктерелмәгән. Бунан тыш Тимир ат хуҗаһының водитель таныклыгы ла булмай сыкты.
Был хукук бодау буенча водительгә карата административ протокол төзелде. Согласно Кодексу об административных правонарушениях Российской Федерации за перевозку детей в салоне автомобиля без детских удерживающих устройств водителю грозит административный штраф в размере 3000 рублей. Важно, чтобы ваш ребенок в детском удерживающем устройстве чувствовал себя комфортно, потому что если вы поедете куда-то... Хәүефһеҙлек ҡоролмаһында баланың үҙен уңайлы тотоуы мөһим. Сөнки берәй оҙон юлға сыҡһағыҙ, унан баланы сығарыр өсөн туҡталырға тура киләсәк. Ә был ярайһы уҡ мәшәҡәт тыуҙыра. Бынан тыш, бәләкәй йәштәге балалар, яңы тыуғандан алып йәш ярымға тиклем, автомобилдең хәүефһеҙлек ҡайыштары менән түгел, махсус хәүефһеҙлек креслоһының үҙ ҡайыштары менән эләктереүле булырға тейеш. Кресла могут быть оснащены 3-4... Креслоларҙың 3, 4, 5 нөктәле ҡайыштар менән яһазландырылғандары була. Әле беҙҙекендә 5 нығытыу нөктәһе бар. То есть вот одно крепление. Бына беренсеһе, икенсеһе, өсөнсө һәм дүртенсеһе. Уртала 5-нсеһе. Хәс ысын спорт креслоларындағы һымаҡ. Бындай ҡоролмала бала мөмкин тиклем һаҡ була. Хатта автомобилдең түңкәрле осраҡтарында. В числе и от переворота автомобиля. Давайте попробуем поставить это кресло. Я покажу положение, в каких положениях, с какого возраста можно ездить ребенку. Когда ваш ребенок совсем маленький, детское удерживающее Әйҙәгеҙ устройство... был креслоны алып ҡарайыҡ. Уның ҡуйылыуының төрлө миҫалдарын күрһәтәм. Бала бигерәк сабый саҡта был ҡоролма хәрәкәткә ҡарай ҡаршы ҡуйыла. Бала ултырмай, ә ята. Ҙурая килә, креслоны әҙерәк күтәрергә була. Бала ҙурайғас, креслоны бөтөнләй күтәреп ҡуябыҙ. Ошо хәүефһеҙлек ҡоролмаһының тәүге 2 торошонда бала 5 нөктәле ҡайыштар менән эләктерелә. Өсөнсө осраҡта бала бына ошо хәүефһеҙлек ҡайыштары менән тотола. Конкретно этот экземпляр рассчитан до 50 килограмм веса, то есть ребенок... Безнең был ҡоролма пассажирҙарҙың 50 килограммлығына тиклем эшләнгән. Тимәк, 12 йәшкәсә ярай. Юл хәрәкәте ҡағиҙәләрендә тап ошо йәш билдәләнә. Сюжетты тамамлар алдынан барлыҡ ата-әсәләргә мөрәжәғәт иткем килә. Үҙ балаларығыҙ хәүефһеҙлеген булдырыу өсөн аҡса йәлләмәгеҙ. Тикшереү һәм краш-тест үткән махсус ҡоролмалар алығыҙ. Краш-тест һөҙөмтәләрен, шулай ҡулланыусылар фекерен, баһаларын, ҡоролмалар хаҡында дөйөм мәғлүмәтте интернет селтәрендә табырға мөмкин. Әммә иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Краш-тесты уңышлы үткән ҡоролмалар ябай гипермаркетта һатыуҙа булғандарынан ҡиммәтерәккә төшә. Шуға ҡабатлап әйтәм, балалар хаҡында матди сығымдарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, сөнки улар хәүефһеҙлеге һеҙҙең ҡулда. Поэтому еще раз, не экономьте на безопасности своих детей. Ведь их безопасность в ваших руках. Өфөлә Бөтәрәсәй студенттар көнөнә арналған студент десанты Бөтәрәсәй акцияһы үтте. Был юлы Дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрҙәре Өфөнөң күп профилле һөнәри колледжының уҡыусыларын ҡунаҡҡа саҡырҙы. Осрашыу юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы юл патруль хеҙмәте ҡала полкы бүлексәләренең эшмәкәрлеге һәм тарихы менән танышыуҙан башланды. Музейҙа ГАИ хеҙмәте ветерандары советы рәйесе, отставкалағы милиция майоры Масунова Земфира Хафур ҡыҙы оҙаҡ йылдар автоинспекторҙарҙың төп транспорты төрө булған Урал патруль мотоциклы ГАИның тәүге етәкселәре хаҡында һөйләне. Эш урындары буйлап экскурсия барышында студенттарҙа шәхси состав менән психологик ял бүлмәһе ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Унда теләүселәрҙең бөтәһе лә массаж креслоларын һәм махсус ҡоролмаларҙы үҙендә һынап ҡараны. Ҡунаҡтарға хеҙмәттең өрөлгән тында алкогольды анализлау приборҙары менән яһазландырылған патруль автомобиле һәм башҡа махсус техника менән танышыу мөмкинлеге лә булды. Помимо знакомства со службой ГИБДД, ребятам рассказывают об состоянии аварийности на территории города Уфы, рассказывают им о соблюдении правил безопасного поведения на дороге, а также ребята хотят почувствовать себя сотрудником госавтоинспекции, что в дальнейшем поможет им сориентироваться в выборе профессии. Көн һайын юлдарҙа иғтибарҙы йәлеп итерлек бик күп ваҡиғалар була. Уларҙың күбеһе видеорегистраторҙар объективына эләгә. Беҙҙең бер кадр менән тигән рубрикала һеҙҙең өсөн Башҡортостан Республикаһы биләмәһендә булған иң ҡыҙыҡлы осраҡтарҙы йыйҙыҡ. Әйтеүҙәренсә, бер тапҡыр күреүең яҡшы. Рубриканы намыслы һәм ғәҙел үҙ бушатҡыс водителе менән башлайбыҙ. Ул саманан тыш күп йөк тейәүен иҫәпкә алып, кузовындағы ҡаҙылма байлыҡты урында уҡ бушатыуҙы хуп күрә. Әммә беҙ кемде алдайбыҙ? Күрәһең, эш бер нисә километр алыҫлыҡта урынлашҡан ауырлыҡ контроле хеҙмәтендә. Шуға ла шофер юк менән хушлашыуҙан да яҡшыраҡ әмәл тапмаған. Икенсе яҡтан водителде ғәйепләргә мөмкинме? Йөктө бит ул тейәмәгән. Бындай осраҡта юлға һибелгән таштар автомобиль тәҙрәләренә эләгеп авариялар теркәлеүенә юл ҡуймаҫ тип ышанғы килә.
Кайһы бер водительдерди транспорт сараһына айдара итүгә хукук биргән таныклыктан мизгилле мәхрүм итәргә кирәктер. Чөнки кире осракта был категория автоһаваскәрләр юл уртаһында берәй хәл оештыру мөмкин. Бәхеткә күрә экрандагы дрифтер үзенең тайпылышсызлыгы өчен оятка калып, артабанғы юлын тыныс шарттарда дәвам итте. Стәрелтамактан был егет тураһында ул әйтеп әйтмәссең. Уның хәвефле йөрергә ынтылуы күңелһез элемтәләргә алып килүе мөмкин. Видеоның мавыктыргыс булуы менән беркем дә бәхәсләшмәй. Әгәр дә инде көр музыка һалганда, экшн фильмның сәхнәһе әзер. Әмма барлыктагы тормыш ул фильм түгел. Водитель дә каскадер була алмай. Юл хаталарды гафу итмәүен истән чыгарырга ярамай. Башкортостанда кала ситендә яшәүчеләр социаль селтәрләрдә кар тазарту буенча челлендж оештырды. Водительләр үз автомобильләренә эткестәр урынлаштырып, туган урамнарын ак юргандан тазалай. Видеоязмалар әлегә күп түгел, әмма булган кадрлардан күренүенчә эткестәр күпселек очракта ватан внедорожнигы дип аналган Ниваларга куела. Бер үк вакытта кыю буханканы осратырга мөмкин. Ул бераз куәтлерәк күренә. Социаль кулланучылар аңлатмаларда үз биләмәләрен кардан тазарттыруга заявкалар калдыра башлаган. Рубриканы классика буенча үзебезнең яраткан ватан транспорты менән тамамлайбыз. Пазиктар яңа биләмәләр үзләштерүен дәвам итә. Әгәр дә теге вакытта уларның береһе яүләр юлында батып ултырһа, икенчесе трамвай юлы аша үтергә маташа. Һәм күрәһең нияттәре тормышка ашмай. Видеонан күренүенчә уның алдындагы юл тулыһынча буш. Водитель ни өчен трамвай юлынан барырга теләве асылмаган сер булып кала. Нисек кенә булмаһын, пазик адапланһа ла, иң мөһиме пассажирлар өйҙәренә имен-һау ҡайтып етһен. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 4606. У вас проблема, у нас решение. И за это решение вы не заплатите лишнего. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үзегезнең видеоны безнең контакттагы төркемгә һәм 89-295-19-39 номеры буенча WhatsAppка ебәрегез. Һез юл патруле Өфө тапшыруын караныгыз. Юлдарда уңыштар. Һау булыгыз.